Si Salceda, pamayo kan House Ways and Means Committee, iyo man an mayor na utak kan create bill mantang pirma na sana an kay puan ni Presidente Rodrigo Duterte tanganing masiguro na ini maging sarunglay. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Downey. Bye-bye Bahay Rus, kahit sa pambahay with Downey. Padagos na masuporta asin matabang si 3rd District Representative Fernando Didi Cabrero sa mga paraoma sa siyang distrito. Hinian ni tinaong informasyon sa DZGB News ni Cabrero kung saan padagos ang paghanap niya ni mga paagi tangani matanuman ang mga bakanting bulod asin daga sa saindang lugar. Ang mga lakdang na ini katukod kani pinagbubusol niyang lay sa Kongreso na pag-establisher nin Root Crop and Research Center and Development sa 3rd District. Sigun kay Cabrero, dakula ang magiging katabangan sa mga residentes kan tercer distrito, Kanalbay, na magkaigwanin dagdag na hanap buhay. Gusto ko, padagos rin ba ang pagpursige sa buhay? Dahil mawala ng pag-asa. Inagyan man kita ng mga kalamidad, yaon ang pandemya, walang mga trabaho, ang tao. Tuni ako, may waso ng mga daga. Paano mantaya ko yan? Yan ang tingog ni 3rd District Representative Fernando Cabrero. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sa pagtatabangan kan Department of Transportation, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Land Transportation Office, opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda asin iba pa, nakatala na ilansar ngunya na aga ang main streaming support to transport modernization through pilot modeling in Albay sa Bicol University College of Engineering Gym. Pigdala uman na magkakaigwan ng dialogo para maipaliwanag ni Marhay sa transport sector ang may kinaraman sa modernisasyon kan industriya mantang may mga persona hali sa DOTR, LTFRB asin LTO na matauning paliwanag mananangod sa siring na plano. Inipigdala uman na aatinderan kan mga nasa transport sector. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink, tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Nagsirong sana sinaghanap ng salbadong lugar, mantang maraot ang panahon. Inan rason kan judging vessel kunata para mientras na nagduong sa isla kan Catanduanes ka nakaaging aldaw. Sa pakikipaghuron kan DCGB News, kan Naval Forces for Southern Luzon Commander Commodore Jose Maria Ambrosio Espelita, tinawan niya nindoon na ang pagduong kan judging vessel nag-agi man sa tamang proseso asin nakipag-koordinar sa saindang opisina. Dagdag pa ni Espelita na 24 oras man na nagpatrolya asin nagmonitor ang mga personahes kan Coast Guard asin siniguro na daing persona na mababahali sa sakayang pandagat kan China. Pebrero 1 man ka naghali ang judging vessel dahil sa nagrahay naman ang panahon. Yan ang primerong gabdang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. Kung kailangan maging wais dito nasa surf mga misis. Kung kailangan na magkaya surf kaya may dagdag pa. Surf mega laki na. Surf powder 50% more na. Surf mega laki na. Surf powder with active clean technology. Mega laki na. Maputi, malinis, pabango pa. Surf mega laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Matibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Sing galing ng mamahalin based on lab test versus brand
Brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Hinebra ako, hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Abs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Abs ka para hindi na dying inside. Diet Abs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Abs. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madangog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. ang pinakasulit na gatas bakosa ng basta tipid sa presyo kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus. Sakasan ng todo sa brain without growth nutrients kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Tapang lang. Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon. Kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Maski sa iba ka magpuon, sa Red Horse man sana ikamatapos. Red Horse Beer, kusog kanta maberba kung wasak. Diktiman sana ang pulik mo, diktiman sana ang pulik mo. Red Horse Beer, kusog kanta maberba kung wasak. Sa Red Horse Beer man sana ang pulik mo. Red Horse extra strong, the #1 beer, hindi lang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients. As in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet.
Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa baghat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. DCGB, Bareta, alas 7. Bareta, alas 7. Sinabi ni Health Secretary Francisco Duque na handa siyang magpabakuna kontra sa COVID-19 bilang saro sa mga personang nasa health sector na kasabay sa listahan kan mga tatauhanin prioridad. Sa iyong sinabi na dahil siya mamimili nin anuman na klase nin bakuna na pwede sa iyang itudok. Idudugan pa man niya na dahil siya mapili nin bakuna. Sa ibong nalado, ang Pilipinas nagdalaom na makakabakal nin 5.6 milyones nin COVID-19 vaccine alay sa Pfizer, asin AstraZeneca sa primerong tulong bulan ngunya na taon. Mantang pigdalauman na mag-abot man ngunya na bulan ang 50,000 na bakuna alay sa Sinovac. Pigpapahanda kan Department of Health ang mga lokal na gobyerno nin substitute list na nin babakunahan para maiwasan ang pagkasayang kan COVID-19 vaccines. Sigun kay Health Secretary Francisco Duque III, pwedeng mangyari ang pagkasayang kan mga bakuna kung ang tawong benepisyaryo nag-back out. Sinabi niyang sensitibo man sa temperatura asin masalipot sa ordinaryong bakuna ang shelf life kan COVID-19 vaccine, kaya dapat iwasan na masayang ini dahil sa kawaraning preparasyon. Apera kay ini, sinabi kan sekretaryo na dapat iguang generator ang mga cold storage na sasarayan nin mga bakuna asin siguruhon na professional ang makapot kay ini. Piglalauman kan gobyerno na matatapos na baguan Pebrero 15 ang master list nin mga frontline health workers na prioridad na matauan nin bakuna. Mientras tanto, mas masasabutan na ang pagtaram kan naka-face mask ngunyan na panahon nin COVID-19 pandemic matapos ma-invento ang sarong klase nin face mask na may built-in amplifier asin mikropono. Ang nasabing face mask, disenyo nin sarong gaming equipment maker. Dalan sa mikropono, mas malinaw na madadangog ang pagtaram nin tao na magamit kaining. Mahiling man ang ngimot na nagagamit kini dalan ta transparent and face mask pero sa pagiging waterproof asin pangporma igwaman ining medical grade respirator na kayang magfilter ni 95% kan airborne particle. Rechargeable ang nasabing face mask. Ipigbubusol sa Kamara de Representantes nagibo na tax-free ang mga COVID-19 vaccines. Ini sa irarom kan propuestong House Bill 9594 o Anti-COVID-19 Testing Treatment and Local Manufacturer Affordability Act of 2021 ni Barangay Health Workers o BHW Representative Angelica Natasha Co na may kamauotan na amyandaran ang Internal Revenue ka nasyon para maging tax-free o daing babayadan na buwis ang gabos na bakuna kontra COVID-19. Paliwanag ni Co na nasabing tax-free nangangahulugan na wara ining import duties, administrative duties, daing VAT asin iba pang kaparehong bayadan. Sa huri, tinawanin doon ni Ko na kamauotan kan siyang propuestong lay na siguruhon ang salud asin kaligtasan kan publiko para magpadagos ng makabangon ang nasyon, kaya dapat na igilid ano naman na gastos katakod kan implementasyon kan vaccination program sa Pilipinas. Mientras tanto, sinabi ni Justice Secretary Menard Guevara na National Bureau of Investigation daima naghihidali sa indang report mananangot sa kaso nin pagkagadan kan flight attendant na si Christine Dacera. Sa iyong sinabi ng NBI na sinugo niya para mag-imbestigar sa kaso, gustong masakop ang gabos na basehan. Dinugang pa ni Guevara na siya nakakasiguro ng NBI masumitir kan sa indang report bago matapos kan mga prosecutor ang sa indang preliminary investigation asin marasulbaran ang kaso. Sinabi niya na ipapadara niya ang NBI report
sa Makati Prosecutor's Office sa oras na maresibi niya ini. Uminabot na sa 74,882 na mga pamilya na tauwanin ayuda kan gobyerno sa tahaw kan nagpapadagos na patakot kan coronavirus disease 2019. Sa datos kan Department of Social Welfare and Development, sinabi kay ni na ang sobra 74,000 na mga pamilyang natauwanin ayuda iyo ang susugman sa Bayanihan to Recover as One Act o Bayanihan 2. Dahil ang digdi, uminabot na sa sobra sa 300 milyon pesos na i-distribute kan DSWD sa publiko. Mantang sobra man sa 3 bilyon pesos ana i-distribute ka na hensya sa 469,270 mga kadagdagan na benepisyaryo kang programa. Sa huri, siniguro kan DSWD na magpapadagos ang sainang distribusyon ng ayuda sa publiko susog sa Bayanihan 2. Bareta hali sa ibang nasyon. Nagadan ang anom katawo kay bana na ang 5 minor de edad sa nangyaring pambabadil sa Oklahoma. Sigun sa Muskogee Police Department, tuloy sindang nagresponde matapos makadangog na nagkaparang putok nin badil sa sarong-harong sa Indiana. Naabutan pa kan mga pulis ang suspitsado sa harong na may kapot-kapot na badil. Binalo pa kaning magdulag sa mga pulis alagad, nadakop man tulos ining. Padagos man napigi-imbestigaran kan mga otoridad ang motibo kan suspitsado sa panggagadan kini sa anom katawo. Bareta sa lado ng Karawat, matapos magkasundo, ipapadagos kan Meralco ang trade na si point guard Baser Amer pasiring sa Blackwater katrokis ni Mac Bello. Inan kinonfirmar ni Bulls team manager Paulo Trillo sa pagsasabi na naipasar na kan duwang teams ang trade papers sa one-on-one transaction as naghalat na sa nang aprobaran kan PBA Trade Committee. Si Amer ang mapano sa starting point guard position na iyo ang kakulangan sa elite mantang makakadugang man sa front court kan bolts si Bello. Baretang ano? Paano? Aramonta sa Baretang ano? Day aram kan sarong fitness instructor sa Myanmar na kainitan na palan kan kudita kan gibuhon niya ang nakaugalian na dance workout. Namidbidan ang nasabing teacher in physical education na si King Yin Y nangunyan viral o tampok sa istorya sa online world dalan sa iyang aerobics video na kinua sa parehong tinampo kung saan nangyari ang kudita. Bigay tudo ang Myanmar teacher sa upbeat song kan sa iyang aerobics entry na para sa fitness dance competition. Alagad ang dayon niya aram sa likudan sa napalan ang parlamento o parliament building kung saan nakapalibot ang nagkaparang itom na lunadaan na kargado nin mga armas. Hudyana kan sa iyang mareparo ang mga helicopter as in military convoy pero nakangirit man sigun si iya ang ibang military official. Si Riman may mga nagbatikos sa teacher sa pigibo kay ng eksena para sumikat. Pero belta kini na nagsasayo man sana siya para sa sarong fitness dance competition asin bako para maging pasaway o magpasikat asin pasupgan ang anuman na organisasyon. Sinabi pa niyang bako man makangalas na magkaiguan in official convoy kung kaya pighuna niya na normal sana ini kaya nagpadago siya sa paghataw nin sayaw. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Kulang na sa nang sabihon ni Pauline Luna na boring na ang pag-ibahan ninda ni Bossing Vic Soto. Kaninero 30, nagselebrar sinda kan senang ikalimang wedding anniversary alagad sa harong sana sinda daing bonggang handaan asin day man in exchange gift. Siyang sinabi na tuod na sinda ni Bossing Vic na simple sana ang mga importanteng okasyon sa sindang harong lalo na may pandemya pa. Nagpangadji sana sinda bilang pasasalamat kung ano anigwa sinda lalo na sinda na biyayaan ni Talitha ng ngunyan 3 taon na ang edad. Sa ibong dalado amin na si Pauline na gusto pa niyang masundan si Tali. Bareta, salado din saludo mga sa Newsbase si Mardela. Kamen. Gumamit ng fitness tracker, tanganing mamonitoran sa imong mga steps para masiguro na nakukuha mo ang sufficienteng physical activity kada aldaw. Inanabiso ka mga health experts sa kinahabaan para maging healthy ang life. Nang sinabi na 10,000 na steps dapat, ang target
target sa Aldaw na may significanteng physical as in mental health benefits. Iguan and fitness tracker na nagpapakiramdam na gumibon in 250 steps kada oras. Para maiwasan ng kukaw, galaw-galaw. Tandaan, health is wealth. From your space, Mardela, daig iba. Ultimo sa detalles kang Bareta ang kamugtakan kan panahon. Nasa linyan pag-asa Legazpi. Kadagos po nakaka-apekto ang northeast monsoon na amihan at na-apektuhan po nito ang Tirang Luzon, ganun din naman po ang Visayas. At dito nga po sa tuya sa Kabikulan dahil nga po sa northeast monsoon, lauman po natin naging napangano rin ang kondisyon sa kalantan at may chance sa kita ng mga paguran. Dulot na po yan ng amihan o northeast monsoon. Naging katamtaman hanggang sa Magusugan Duro sa Norte, Sirangan ang Pigalaw man sa Kabikulan at may katamtaman hanggang sa maalon na kondisyon ng kadagatan. So sa ganyan, iga pa rin kitang nakababala na gale warning sa kadagatan ng Kabikulan, kabali na dyan ang kadagatan kan Camarines Norte, northern and eastern coast of Camsur, Catanduanes at maging sa Katayid probinsya natin na Northern Samar para sa mga kababayan natin na tumatawid doon sa may Matnoged going to Alin Samar. At ganoon din naman eastern coast of Sorsogon at maging sa eastern coast of Albay, kabali na dyan ang Rapo-Rapo. So pagka may gale warning, so ang ating laging kaisi sa gabos, tayo muna po maglawod yung mga gumagamit ng mga karabit na nagagampang dagat. Dahil sa mapanganib, peligroso nga po ang kondisyon nating kadagatan at mataharlang nga po ang pag-ukol sa kadagatan kan Bicol Region natin nabanggit. Aabot po yan ng 4.5 meters ang langkaw kan ukol sa mga kadagatan nabanggit. At ating galaman po natin na temperatura ng pagkaldaw sa Kabikulan poon 23, 30 at Pascal Celsius. At saldang ay masirang at siya na alas 6:11 ng pag-aga, simasunod naman at siya na alas 5:47 ng pagkahapon. Alidigi sa pag-asa sa Southern Luzon, Legazpi City, Renyang Mago. Iyan mga tugang aditales kan mga Bareta ngunyan na Webes. Sa pangaran ni Mardela asin Angel Mustaza sa Newsbase. Ronald Baldo asin Marcian Madrid Salado Technical. Siriman Pag-asa Legazpi. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako si Chie Antivola. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kasi anong pag-antabay. Happy birthday! Daddy da, happy birthday! Ronald Baldo! Tay Baldo, happy birthday, Tay! May bangkiti pala dyan. Diba? Kaya nag-sign on siya, tamaluto siya. Sana makaantos. 44 si Tay Baldo. Yugod mo yan. Doble 4, kaya mahanda siya daa. Yeah. Happy Daddy da! Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Albay Serenity Memorial Park is in need of at least 20 sales agents and counselors, at least second-year college with experience in sales and marketing with good communication skills and computer literate. Kindly bring your application letter and resume together with your ID picture and photocopy of any ID at the Albay Serenity Memorial Park office near Santa Rafaela Dormitory beside Infinity Cooperative Office, Sagpon, Daraga, Albay. You may also call telephone numbers 052-742-0795, cell phone numbers 0995-398-1263 or 0939-869-0690. First come, first serve. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na alaksan. Alaksan FR.